Yan, good morning, good morning. Good morning, guys. Ha? Dilim pa yung good morning. Good morning, guys, no? Dilim pa. Dilim pa. Maga na. Good morning, guys. Yan. Aga pa, no? Oo. Yan, no? Yan, no? Ito. Sleep light. Wala, bakit yung gabi pa eh. Wala na po ako mag-yan eh. Oo, wala. Mahina-hina na. Oo. Pag ano, oh. Open purpose pa. Oo, door ko. Baga. Ah! Sa may kanto doon, sa may highway. Oo. Dito, dan. Punta ko sa ano. Sa kanto. Walking. Okay. Ha? Walking, guys. Walking lang. Okay. Okay, guys. Dito, dito, no? Ano pa? Okay na. Yan, no? Ito doon, no? Oh! Hulog, ah. Oo. Exercise. Yup. Basa. Ba, 4 o'clock. It's quiet na. No. Lang doon. Apa? Kape-kape.
20. Ah. Ha? Ah. Morning. Sukal nga po. Oh. Ito 20, kuha ko 5.